NLB banka kao društveno odgovorna organizacija želi da da aktivan doprinos razvoju lokalnih zajednica u kojima radimo. Cilj projekta poput vođenja proleća jeste podstići ljude u trećem životnom dobu, penzionere, invalide rada, da ostvare svoje ciljeve i da zažive aktivno i u tom periodu svoga života. U sklopu opštine organizacije invalida rada Bačka Palanka postoji klub koji se zove Zabranjeno starenje, ne sasvim slučajno, nego čisto iz razloga da pokušamo da zaustavimo neko vrijeme kad ljudi odu u penziju i da se mogu baviti, družiti i zabavljati na jednom određenom mjestu. U samoj Bačkoj Palanci ima oko 11.000 penzionera, od toga 4.000 invalida rada. Zahvaljujući prošlogodišnjoj posli mladog i agilnog predstavnika opštine Aleksandra Đedovca, počela je akcija da se daje životni prostor gdje naši ljudi dolaze da se druže, da se počne sređivati. Prvi koji su preskočili akciji za sređivanje prostora bili su naši prijatelji iz NLB banke na čelu sa Nikolom Čavkom i Milenom Rakitom, a i pristojno je da pozdravim našeg direktora Branka Greganovića, ako se ne varam, što je našao snage da dođe nas obiđe i da pomogne samu tu akciju.